Yeah. Pele pele baba kwasa. Awuzweke. This is side C baba. Ya ntwana. Yeah. Kasi life. Ekse. Suka khashane baba. Ya siphuma kude asengibatshele. Ekusephoza out ngikutshele how this chili sauce came from. Kona mangibhala le ngoma kwehla timbiti njengomfelo kade abuye emendvweni. Phela thina sihuzuke blind for the stage la sikhona. Awuthi ngikubuyisele emuva bheke ekhasini la ngiphuma khona. Ekhasi lamakasi ekuseni bro wami. Ekuseni ngiphume kwagogo eswatini emaplazini kokomozi idla upolish. Ngiphume ekhasini where they never take it the music serious ngoba bebathanda ibhola. Mina ngikhuliswe yisalukazi uMadlamini cause umama washiya sibancane ayofuna amatoho. Ngikhuliswe ngumzali oboyedwa ubaba li-oledi lashiya nabo sister. Sikhule kanzima sihlupheka usizi nenhlupheko kusinkwa semihla namalanga. Sikhule sikhuleka imihla namalanga noma kushuka lo mhlaba. My father was unemployed but he tried by all means ukuthi nathi sasa sibe bantu labangcono. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. Awuthi ngikubusele esigele ntwana. Esigele I was not good but bengiphumelela ngenhlahla ngoba idlozi belingibhekile. Ngithe mangishaya libanga lekugcina e-high school ngahlangana noMashiza. He was the man who saw my talent first. Wanginaka cause benginobhala ama-lyrics on back of my exercise book. Wangitshela ukuthi unemngane loculako. Plus zingavaya angihlanganise naye. One weekend sakhwela iteksi saya kumathaba. Lapho sahlangana no-Repi. Uvalo lwalugcwele isifuba cause he was bigger than us. But he wazama kuzehlisa wasimamela. He was a famous rapper at the time. Umfutho nothando kulo mdlalo walibona. Wasigaya i-beat wathi Jensi ngicela kusiphala. Nami lokho kwaba kukhulu emoyeni nasenhlitiyweni. Ngithe mangifike akasi ngadvalela endlini. Ngadonsa ipheni nephepha ngavula ifoni zaduma. Emajita ngawabikela ukuthi I got a fixture with Repi avele ahleka. But I never give up. Lafika lolo suku sayorekhoda ku-Sticks a classic record. We released it sebakupha our first single. Yafike yahlanisa ikasi lo. Ngisho emajita abomacuzo belikasi bayiphasisa. Bangikhothama. Ngafike ngashaya ama-lyrics aletha ukuthula kubo sikhotheni belikasi. And wonke umuntu ekasi started to call me uchila uphelepele baba kwasani. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. We then released a mixtape with 10 tracks umashisa wayesengekho sahlangana no Black Ninja on the way saphusha naye kwashisa and naye waphosa plus kulo mculo waseshiya cause abesangena idlozi sikhathi lesiningi bomthule ntumbe naphusha isipani sabaphasi nokwaba nzima kwashuba kulo mdlalo impumelelo beyingekho kulo mdlalo on KBs no Repi wacala ukubhoka and itinto tacala kubhimba when he stayed with his girlfriend bona ivari phela indoda kwamele ikhule kulo muzi sometimes ngimtshele ukuthi Repi asivaye siyo record angitshele ukuthi ifro ayifuni and I distance myself kuyena ngabona ukuthi no umfethu emaphupho nemaplani soyawadima even sometimes ngimkhanze abushaya ngisho kwamele siyophusha umsebenzi and nama decided to leave the game ngase ngiphosa ithawula even noma sithola ama-events bekunokushuba cause bekumnyama phambili likasi they were talking a lot of shit in the support base cars after the mixtape uRepi was signed under 416 2 years down the line wangifonela wathi angimhloli umfowethu wangitshela the struggles abhekene nazo kwangiphula inhliziyo cause bengimbona njengomfowethu but wathi asithathe ipheni nephepha phinde sibangene sivuze igama lama-KBs nemambala sawubamba umbhobho and the crowd overcome nesaka lasondela uStix wasondzela wathi majita ngicela kusiphala and nathi sakubulela sabagiga ngengoma abafo even nemajita asincoma like no bafethu niyazi into engiyenzayo. We then released the pull up EP and nema-bookings acala avela. Then I decided to release upelepele baba kwasani just to tell people how I came up. Nyalo la ngikhona ngibhala ingoma ekhokha inyembezi kaScothen likasi lonke lisivumile bomalambane bavuka nyalo sekuthe embili kunasemuva njengesalukwathi lesiphethe libhoko then upelepele ubaba kwasani wasiboma awuzweke. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. This is kasi life baba, this is kasi life. Uchila ubhelepele baba uvutha amalangabi. Ya XRP awutshele bani le nto le ngiringa kule track le iliqiniso futhi ayiyoshintsha and bacabanga ukuthi mhlawumbe ngiringa amanga. Nakusenja yami le nto leyikhulumako mfethu ivari. Ya, Ishapu mfethu. Kahle kahle kufuna ukuthi sigcine siphusha kahle kahle, yabona, sichubeke sisipane nja yami. Awe dog, awe dog, awe dog, bayeke baphezi baringa fende fende chili kanjani riphi kanjani njani kwenteke ekuse solo simunye KP's on the way, pull up the game awuzweke. Killer Boys, nja yami. This is Kasi life, baba, this is Kasi life. Uchila ubhelepele, baba, uvutha amalangabi. This is Kasi life, baba, this is Kasi life. Uchila ubhelepele, baba, uvutha amalangabi.